Di pardalanan Jesus di joloku, holong ni tanganmi manogu au. Nang di ngolungku Ho do sombaonku, tung sonang mardalan tampon au. Huboto do tangkas panoguonmu, diiring-iring Ho do langkangki, sahat ro di ujung ni pardalanku. Togu ma au jonok tu lambungmi. Sipata lilu haporseaonku, nililianan ni portibi on. Alai dung Ho hutatap, o Tuhanku, margogo do au di ngolungkon. Huboto do tangkas panoguonmu, diiring-iring Ho do langkangki, sahat ro di ujung ni pardalanku. Togu ma au jonok tu lambungmi. Hata ni Debata na gabe jamita sadari on, i ma na sian 1 Tesalonik 5 ayat 9. Songon on ma didok disi. Ai ndang dipadiri Debata hita bahen sirimasan, alai naeng ma dapotan haluaon hita marhite sian Tuhanta Jesus Kristus. I do sahatna. Di mula ni panompaon ni Debata di jolma, nunga tarida holongna di jolma i. Ditompa jolma tumiru rupana, tudos tu pangalahona, jala dipasahat portibi ro di sude isina rajaan ni jolma i. Alai ala pangalaho ni jolma na mangalaosi hata ni Sipanompa i, madabu jolma tu dosa. Tean ma dosa i ro di sadari on, tamba ni na niulahon ni jolma muse di godang ni pangalaosion ni jolma di hata ni Debata sahat tu tingki on. Nang pe songon i, mangimbukbuk dosa ni jolma, ianggo Debata, sai hot do holong ni rohana di jolma tinompana i. Ai ndang na naeng rimasanna jolma umbahen na ditompa. Asa adong do sitean haluaon dohot hangoluan sogot. Na martudutudu do turpuk on taringot tu hangoluan sogot dung ro ajal ni hasiangan on. Unang adong nian na so parjambar di haluaon i. Naeng ma nian sude parsidohot manean harajaon banua ginjang i. Tahatindangkon do di hata ni haporseaon ponggol paduahon mandok, na ro do sogot Jesus tu tano on, manguhumi angka na mangolu dohot na mate. Denggan do nian ianggo di rohanta andigan sadihari Ibana ro asa botoon parade diri. Songon na masa di portibi on, molo naeng ro sada na sangap tu sada luat, adong do boaboa tu luat i asa dipatupa pangaradeon. Alai Tuhan Jesus sandiri mandok holan Ama i do na umboto ombasna. Tompu do hatotona songon panangko borngin. Ala ni i naeng tongtong dungo jolma i managam hatotona. Ai angka na so dungo jala jais mangarade tontu do hona rimasan. Alai na dungo jala rade managam dapotan haluaon. Ndang holan hatotona padualihon sitagamonta. Nang panjouonna di hita na mangolu nuaeng naeng dungo jala rade tongtong. Ndang adong sian hita na umbotosa andigan sadihari ombasna, jala tingki di dia hita jouonna. Saguru di Tuhanta do saluhutna i. Antong beha do bahenon asa dungo jala rade hita alusna? Tadalani ma ngolunta on rap dohot Kristus, na tutu porsea di hatana, marsaor dohot Ibana di tonga ni huria dohot parsaoranta marsadasada tu Ibana. Di bagasan parsaoran dohot Tuhan i do haradeon i jala gabe sada hata panghirimon ma di hita hata ni si Paulus di na nidokna, Kristus do hangoluan di ahu jala laba nang hamatean. Amen. Ale Tuhan Debata, sai padungo hami managam hatotom, asa huhaporseai hami laba do hamatean i jala parhiteannami manopot hasangaponmi. Amen.